Enredos patrocina este espacio. Amigas e amigos, benvidos unha semana máis aquí ao Xornal Escolar. Se buscas un plan para estas vacacións navideñas, non dubides en visitar a pista de xeo do centro comercial Ponte Vella. Nós estivemos alí estes días e pasámolo de maravilla. Estamos na pista de hielo do centro comercial e estamos patinando porque vimos cas clases de IES As Lagoas a patinar. Ás veces te resbala, outras caeste. O máis difícil ás veces é manterte en pé directamente, porque patinas un mogollón. Despois tamén é moi difícil frenar, porque estás xusto diante de algo e non e queres frenar e casi caes, pero bueno, a ver, sentar o cubo é sentalo, eso sí, pero bueno, hai que seguir pa'lante. Andar nas focas. Está moi chula o poder patinar, porque non se pode en Ourense. Neftalí Conde da pista de xeo do Centro Comercial Ponte Vella, un ano máis un éxito. Eso esperábamos después de un año sin poder poner por el tema del coronavirus, pero bueno, este año se pilló con ganas. E os nenos tiñan ganas, no, de volver. Muchísimas, muchísimas. De hecho, hay muchísimos que dijeron, claro, es que el año pasado no pude, y lo pillaron con ganas. Alguno con ganas de más, que fue a lo loquillo y se hizo ahí alguna pequeña heridilla, pero bueno, gajes del oficio. Claro, eso nos decían, no, que o cu no chao moitas veces. Casi siempre el culo, la espalda, las manos, pero bueno, bien, de momento no hay ninguna baja. E vades estar todas as vacacións escolares, que tipo de público suele vir? Familias, grupos? Viene un poquito de todo. A ver, la apertura la tenemos hasta el día 9 de enero. Ahora, mientras todavía dura la temporada escolar, a las mañanas permanecemos cerrados, solo estamos abiertos para colegios, ¿no? Pues ellos organizan sus excursiones, vienen aquí de modo totalmente gratuito, luego les entra el gusanillo y vienen a la tarde pues con los papis o con los amigos, y ya te digo, vienen sobre todo pues eso, grupos de amigos y demás, pero bueno, también hay muchos papás que se animan con los peques, pues eso, desde los 2 añitos ya entran, quiero decir, no hay problema ninguno, hay patines también especiales para ellos, de doble cuchilla que son, pues, tienen más estabilidad, y vienen pues, gente de todo, de todas las edades. E o tema COVID, como estades xestionando? A ver, nosotros sí que é verdad que tenemos la zona de la entrada, la zona de la salida para evitar contactos. Tenemos el aforo mucho más reducido que otros años, lo cual también sí que es verdad que impide un poquito, pues eso, a ver, para nosotros mejor porque controlamos mejor el tema de pues si alguien se cae, que no haya mucha aglomeración de gente, sí que tenemos el aforo reducido, tenemos las zonas pues eso, distensionadas, ¿no? La de entrada y la de salida, mantenemos la desinfección tanto pues, de los bobbies, ¿no? Cuando lo utilizan entre uno y otro siempre desinfectar, pues las barandillas, los patines y demás, entonces bueno, todo lo que podemos hacer para controlarlo. E onde ves que máis disfrutan os nenos? ¿Dónde? Claro, cada uno tiene su diversión. Los hay que se lo pasan bomba sentaditos en el bobby, que los empujen, los hay que se divierten tirándose al hielo, los hay, no sé, hay de todo un poco. A Navidade, a comida cos meus familiares, xa que está moi boa e podemos botarnos unhas risas entre todos e falar. Irei á neve, estaré cos meus avós e os meus pais e o meu irmán. Un balón de fútbol, roupa, cousas varias. Estes días celebrouse o Día Internacional das Persoas con Discapacidade e no Colexio Concepción Arenal fixeron un vídeo moi chulo para conmemoralo. Imos facer unha pequeniña pausa e agora mesmo voltamos con moito máis Xornal Escolar.